Хакасия хазна телерадиокомпаниязы 2019 чылда Тоғылах пайрамын таныхтирға тимненче. Ол 60 чыл мының алнында 8 февральда тӧстелген. Хакас телевидениезі аның алнынҷа викторина иртірче. Кӧрігҷілерге пастағы сурығ хырлас айының 19-ҷы кӱнінде хабарлар тузында пирілген. Чоохтап пирерге кирек полған, хайдағ хакас писатель ВГИК-ті тоосхан соонаң Ағбандағы телестудияда киногруппа устағҷызы полып тоғынған. 1965 чылдаң сығара киногруппанаң Георгий Фёдорович Топанов устаан. Олох туста чайаачы кізі чоохтар пазы пастаан. Викторинада 14 кізі араласхан. Че иң пурнада паза орта нандырығ пирібіскен Ӧӧк Пилтірі аалның чуртағҷызы Игорь Албычаков. Хаҷан хабарда викторинаға сурығ полған. Но мин ол сурығды сразу, хаҷан уже чоохтабысханнар, мин аны сразу пілгем. Школада тоғысчатхан кізіге мағаа ол сурығға нандырарға сидік полбаан. Ноға тіңер, потому что піс нимеде, уроктарда хакас литературазын ӱгренчебіс, хакас писательлернің биографиязын прай ӱгренчебіс. Пастағы викторина чиңісчізіне саннығ приставка читірілді. Аны Хакас телевидениезінің сын арғызы утып алды. Ол хабарларны иртірбин кӧрче, аймах кӧзідіглерні школада хоза материал чіли тузаланча. Игорь Албычаков Ӧӧк Пилтіріндегі олғаннарны хакас тіліне ӱгредіп, 32 чыл айға салды. Тоғыста чалтырама чидіглері пар. Оларға пос кӱстенізі сылтаанда чидерге килісче. Сағыбаан сыйыхтар тілем полбинча. Спортлото полған полза, ол сыйых. Но мында ибде хакас телевидение андағ ниме иртірчеткенде, ну, чахсы, уғаа чахсы. А піди, хайди чоохтирға аны, кізіге киліспинче удаа андағ нимелер утып аларға. Ну, мында киліс парған. Ну, видимо, 18 чылдың салтары андағ полар, наверное. Пазағы чылдаң сығара Хакасия саннығ телевидение пӱкӱле кірібізер. Аналог оңдайының тоғызы чайғыда саңай тохтадыл парар. Хакас кӧзідіглерін кӧрер ӱчӱн саннығ приставка киректелче. Аны утып алар оңдай ам даа пар. Викторина узарадылар. Сейчас развет, но они